Bakiriya bacu beza, turi Gikondo ahabera imurikagurisha mpuzamahanga. Bya bikoresho byo mu rugo mukenera mu buzima bwa buri munsi twabibazaniye hafi. Murahasanga impapuro z'isuku yo mu nzu, ku meza, mu bwiherero n'ahandi. Ibikoresho by'isuku haba mu gukoropa, gukubura n'ibindi bikoresho byabugenewe. Muri rusange nta kidahari. Abafundi, abanyabukorikori, abanyeshuri, abanyamwuga mwese, byinshi mu byo mukenera murabihasanga. Imashini z'ubwoko butandukanye kandi zikora imirimo yose ikenerwa n'umufundi. Izikata ibyuma, izikata ibiti n'imbaho, iziteranya ibyuma n'izindi nyinshi. Ibikoresho bya gifundi bikomeye, byizewe kandi bihendukiye buri wese. Abahinzi b'umwuga murahasanga ibikoresho byiza: amapompo y'imiti, amapompo y'amazi, imiyoboro y'amazi minini n'imitoya kandi miremire n'ibindi byinshi bikenerwa n'abahinzi. Amatara yacu ya Riva ntitwayibagiwe. Yahogoje benshi, yaka neza, ntamara umuriro, atanga urumuri ruhagije. Akarusho, umuriro ube muke cyangwa mwinshi, itara rya Riva riraka. Dore udushya muri iyi expo rero. Hari imashini idoda neza, ikomeye, akarusho niyo yonyine ihendutse mu Rwanda. Indi mashini ni idoda imifuka. Abanyenganda ubu gufunga imifuka byihuse, igisubizo mwakibonye. Iyi mashini ni iyanyu. Abanyakigali, namwe mwatembereye mu murwa w'u Rwanda, mutugane i Gikondo ahabera imurikagurisha, mwihahire ku biciro mutasanga ahandi.